Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо, онтон үгэс быһыытынан саха телевидениетыгар үөрэххэ уонна идэҕэ туһаайар эйгэ, эйгэ биэрии эфиргэ үлэтин саҕалыыр бүгүн эһини кытта мен Евгения Арьянова. Бүгүн оттон сылы түмүктүүр түрдүн биирис эпиирбит буолар бу сылга, онон дьэ бүгүн туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Бүгүн биэриибитигэр дэ республикабыт Ил Дархана Айсен Николаев анал туһаайытыгар олоҕуруоҕа, чуолаан үөрэх салаатыгар эппит сүрүн соруктарын тула кэпсэтиэхпит, санаа атастаһыахпыт. Студиябытыгар үөрэх кыһаларыттан, университеттан, институттан, уһуйаантан специалистэр, бу сылга ситиһиилээх үөрэнээччилэр, устудьуоннар ыалдьыттыахтара. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн кэпсэтиигэ кыттыһын диэн ыҥырабыт, санааларгытын үллэстиин, ыйытыыга ыйытыларгытын биэриҥ, судьябыт ыалдьыттара тутан эппиэттиэхтэрэ. Биһиги өттө нүөмэрбит уларыйбат, 894 279 22 62 нүөмэр. Уһук Илин регион сайдыытыгар национальнай бырайыагынан дойдубутугар хаһааҥҥытааҕар да аныгы тииптээх, киэҥ-куоҥ, сырдык, элбэх үөрэх кыһалара, уһуйааннар тутулуннулар. Ол туһунан дьэ Ил Дархан анал туһаайыытыттан быһа тардан истиэҕин. Базовой задачей было и есть создание современной образовательной среды. Благодаря национальным проектам, программам развития Дальнего Востока мы сделали на самом деле огромный шаг в улучшении инфраструктуры образования. С 2018 года построено 171 новых объектов образования, включая 75 школьных зданий и 81 детский сад. Такого масштабного строительства в истории образования Якутии никогда еще не было. По итогам уходящего года в городах и районах будет введено 15 современных школ на 4200 мест и 4 детских сада на 315 мест, а также 4 школьных спортзала. Сразу 5 новых школьных зданий у нас открывается в Якутске. Как человек, сам в свое время руководивший столицей, я очень хорошо понимаю проблемы нехватки школьных мест здесь. И в этом вопросе Евгений Николаевич Григорьев, руководитель нашего города, всегда получал и будет получать от меня поддержку. Под Новый год у нас, например, на ДСК завершается строительство самой большой школы в республике, которой уже присвоено имя нашего первого президента Михаила Ефимовича Николаева. На будущий год в республике планируется вот еще 13 школ, в том числе крупнейшие школы в новом микрорайоне Звездный в Якутске. Үөрэх министиэристибэтин пресс-службата ыыппыт хаартыскаларын билин көрүөҕүн, ол курдук бу аҕыйах хонуктааҕыта 326 миэстэлээх бастакы нүөмэрдээх Марха орто оскуолатын эбии дьиэтэ. Ону тэҥэ күн сардаҥатынан үлэлиир автономнай хочуолунайдаах 360 миэстэлээх бастакы нүөмэрдээх Жатай орто оскуолатын саҥа дьиэтэ үлэҕэ киирдилэр. Ону тэҥэ Ил Дархаммыт Айсен Николаев каадыры бэлэмнээһиҥҥэ дьэ оскуолалары кытта үрдүк, орто анал үөрэх кыһалара, наука институттарын кытта ыкса үлэлэһиэхтэрин туһаайда. Бу туһунан эмиэ быһа тардыыны истиэҕин. Мы должны приложить все усилия для интеграции систем образования и науки. Школы должны выходить на прямое взаимодействие с колледжами и вузами, с научными учреждениями, пользоваться их технической, научно-исследовательской инфраструктурой. Я уже в август, на августовском совещании работников образования давал такое поручение. Возможности для поддержки научного и технического творчества, участие юных дарований в научно-исследовательской деятельности, конечно же, у нас есть. В Якутии сегодня действует шесть государственных вузов, среди которых, конечно же, наш флагман Северо-Восточный Федеральный университет имени Максима Кировича Амосова. В ближайшие годы мощным катализатором развития образования, подготовки кадров будущего, прорывных научных исследований станет создание в Якутии современного межвузовского кампуса здесь, в Якутске. Серьезные задачи по усилению работы по самым актуальным направлениям научно-технологического развития стоят перед Академией наук Республики и институтами Якутского научного центра Сибирского отделения Академии наук России. Уверенную позицию среди научно-образовательных центров мирового уровня страны занимает НОЦ «Север», который в этом году получил федеральный исследовательский грант на 180 миллионов рублей. Дьэ бүгүн студиябыт ыалдьыттарын кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет проректора Алексей Иннокентьевич Голиков бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Уонна Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын гуманитарнай чинчийэр уонна аҕыйах санна хотугу норуоттар проблемаларын институтун этносоциология салаатын научнай үлэһитэ Дария Николаевна Филиппова үтүө күнүнэн, оннотон кэлэн иһэр саҥа дьылынан тиэтик истинник айар бөлөх аатыттан эҕэрдэлиибит. Онотон дьэ бу Ил Дархаммыт анал туһаайытын көрбүт буолуохтааххыт. Ил Дархан анал туһаайытын истибитим. Уонна бу аҕыйах хонуктааҕыта биһиэхэ университекка саҥа департамент тэриллибитэ. Департамент по дополнительному и довузовскому образованию диэн ити департамент үлэтин саҕалаата, онон оскуолалары уонна колледжтары кытта күүскэ үлэлиэхпит. Антон Дария? Бу Айсен Николаев этэригэр Саха сиригэр научно-технологическай сайдыытыгар научнай кииннэр күүстээхтик үлэлиэхтээхтэр диэн эппитэ. Онтон биһиги эдэр уонна оттон чинчийээччилэр үлэһэргэ бэлэммит. Ол курдук сутутаата буолбут бу эдэр чинчийээччилэр конференцияларыгар араас чинчилэрин кэпсээбиттэрэ. Ол курдук климат климаты үөрэтэллэр, прибордары оҥороллор. Оттон биһиги бу институтпут историктара, археологтара, филологтара, фольклор уонна литература үөрэтээччилэр уонна биһиги этносоциологтар эмиэ оттон онно кыттыһарга бэлэммит уонна үлэлии сылдьабыт. Оттон кэпсэтибитигэр киириэҕин, ол курдук оттон бу сылы түмүктүүр оттон аҕыйах күнтэн саҥа дьылбыт буолуо. Онон дьэ университет үөрэх чааһыгар сылы хайдах түмүктээн эрэрий? Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет элбэх хайысхаҕа специалистары бэлэмниир. Ол курдук быйыл 464 программаҕа 19 аҥаар тыһыынча киһи үөрэнэ сылдьар. Быйылгы ситиһиилэрбитинэн биһи биллэриэхпит этэ, биһиги холобура преподавателлэртэн саалаатахпытына заведующий кафедрой филологического факультета Светлана Максимовна Петрова быйыл общенациональной премия кыттан профессор года буолла по педагогическим наукам. Ону тэҥэ саҥа эдэр кэскиллээх преподавательбыт педагогический институт информатика вычислительная техника кафедратын доцена Максим Анатольевич Сарачинскай «Новые имена высшей школы» диэҥҥэ эмиэ номинант буолла. Бу кэннэ студеннарбыт элбэх конкурстарга, олимпиадаларга кытталлар. Бу кэнники туохха бу программированияҕа, медицинскэй институт хирургияҕа уонна онкологияҕа победитель буоллулар. Ону тэҥэ саха тылын салаатын студеннара эмиэ бэйэлэрин эйгэлэринэн кыттаннар элбэх номинация тигистилэр. Ону тэҥэ этим этэ бу аспираннарбыт эмиэ ситиилээхтик кытталлар элбэх проекка. Онотон дьэ бу 2024 сыл үөрэххэ туттарсыы бу тутар хамыыһыйа дьэ компания үлэлээн билиҥҥи күҥҥэ хас устудьуоннаах олороҕутуй? Быйыл биһиэхэ 5822 студент эбилиннэ. Ол быыһыттан 136-та ол бюджетнай бюджет миэстэтигэр киирэн олорор. Атыттара буоллаҕына туох төлөбүрдээх үөрэххэ киирэн олороллор. Ол иһигэр 68 регионтан кэлэн үөрэнэ сылдьаллар, 293 иностранный студент үөрэнэ сылдьар. Бу основном Кытайтан, Таджикистантан уонна Кыргызстантан кэлэн үөрэнэ сылдьаллар. Ону тэҥэ бу 400 балга эгиэтин туттарбыт оҕолор үөрэххэ киирбиттэрэ 26 Олимпиада кыайыылаахтара экзаменэ суох киирэн үөрэнэ сылдьаллар. Ону тэҥэ биир чемпион Европы по вольной борьбе Институт физической культуры и спорта кэлэн Андрей Мидловец үөрэнэ сылдьар. Онотон ордук ханнык хайысхаҕа оҕолор туттарсан киирбиттэрэй? Конкурс ханныкка улахан этэй? Быйыл конкурс бу хас сыл аайытын кэнники көрдөххө медицинскэй институкка стоматологияҕа, лечебное дело педиатрияҕа конкурстаах буолар. Ону тэҥэ информатико-вычислительная техника диэн институт математики информатики ити конкурстаах, экономикаҕа финансово-экономическай институкка конкурс баар, юриспруденцияҕа конкурс баар, уонна нефтегазовое дело диэн горно-геологоразведочнай факультекка конкурс баар. Онтон дьэ кэлэр 2025 сылга дьэ ханнык хаҥа үөрэх баар арыллара буолуо специальностэригин? Бу биһиги кэтэһэрбит саҥа специальность 36 специальность быйыл саҥа лицензия ылбыттара. Олортон сүрбэ хэтэтэ ординатура. Уонна этим этэ бу орто анал үөрэххэ бу стоматологияҕа уонна лечебное делоҕа арыллыбыта. Специалитет бар арылынна информационная безопасность автоматизированных систем диэн итиннэ биһи кэтэһэбит элбэх студияны. Ону тэҥэ бу сетевой программалар баалар 12. Атын араас вузтары кытта, омук да вузтарын кытта, оны бэйэбит да бу быйыл Высшая школа экономиканы кытта биир программа двойного дипломирования диэн программа бастакы выпуска буолар. Онно оҕолорбут икки диплом ылаллар. Высшая школа экономики кэнэ, уонна вот Северо-Восточный федеральный университет кэнэ ылаллар. Оннотон бу университет бу кэнники кэмҥэ эбии үөрэхтээһиҥҥэ олох болҕомто ууран иннир үлэһэн эрэҕит бу манна. Быйыл 13 тыһыынчаттан тахса киһини үөрэттибит. Ол быыһыгар биир тыһыынчаттан тахса ити переподготовка диэн буолар, туспа квалификация ылаллар. Итиннэ биһиги бу саҥа аһыллыбыт департамеммыт үлэлиир. Онон элбэх информацияны көрүөхтүн баатахна саайка киирэн ити департамент ханнык курстары ханнык хайысхаҕа бэлиэтиирин көрүөххүтүн сөп. Онотон бу эдэр чинчийээччилэр, учуонайдар наукатынан дьарыктаныыларгар маннаттан элбэх үлэ ыытыллар. Итиннэ тугу чуолаан этиитигитий? Хотуҥҥу Илиҥҥи федеральнай университекка 37 научнай лаборатория үлэлиир. Ол быһыгар икки коллективный центр бар. Также бес научно-исследовательский институт үлэлиир. Бу 2022 сыллаахха биэс молодежная лаборатория арыллыбыта. Ол конкурсунан кыайан радиационная технология диэн, микроэлектроника, математическое моделирование диэн бар, нанокомпозит полимернай ити туохтарга бар, композиторга бар уонна биир медицинскэй биотехнологияҕа арыллыбыта саҥа лабораториялар. Оното Алексей Никитьевич бу кэлэн иһэр саҥа дьылынан студеннарга бииргэ үлэлиир коллегаларгытыгар Сахабыт сирин олохтоохторугар эҕэрдэҕит. Бары көрөөччүлэри барытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох олоҕу. Махтанабын. Дьонтон Дария бу наукаҕа элбэх гранга кыайан тураҕыт, оннуттан бу этносоциология диэн хайысха туһунан көрөөччүлэрбитигэр бастан туран быһаарыаҕын дии. Биһиги отделбыт этносоциология биһиги Саха сиригэр хастыттан сүүстэн тахса омук олорор дии. Ол омуктар хайдах олороллорун, ханнык обществотугар ханнык социальнай хамсааһын буола турарын көрөллөр. Ханнык народ элбэх баарын, көһөргө, үлэлииргэ бэлэмин, холобура Саха сиригэр тугу интириэһиргиирин, бу инникитигэр туохха өйөнөрүн үөрэтэбит. Ол курдук билигин социальное самочувствие и стратегия адаптация населения Саха сирин бу опрос ыытаһыдьабыт Саха сиригэр. Ону QR-кодунан эмиэ көрөн биһиги бүгүҥҥү көрөөччүлэрбит кыттыаххытын сөп. Яндекс формаҕа эппиэткитин толороҥҥут, биһиги чинчийбитигэр эмиэ кылааккытын ууруоххутун сөп. Оттон граннар тустарынан этэр буоллахха, биһиги оттон мин саха эдэр чинчийээччилэрин өйүүр научно-образовательный фонд Саха сиринээҕи фондун академическая мобильность уонна научное мероприятие диэн күрэхтэригэр кыайбытым. Онно Нижний Новгородка бу дойдутааҕы конференцияҕа кыттыбытым. Дьиэ кэргэн уонна үлэ диэн. Уонна оттон бу научное мероприятие диэн гранынан биһиги отделбыт Уркута лаборатория социологических исследований диэн этэ. Бүгүн сылын туолар үбүлүөйдээх конференциятын тэрийбиппит уонна эдэр ыччакка, студеннарга биһиги институппут, онно Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет аспираннарыгар, студеннарыгар, магистраннарыгар лекция уонна семинар ыыппыппыт. Бу социологическай наукаҕа хайдах диссертация суруйуохха сөбүй диэн. Оттон икки эксперт кэлэ сылдьыбыттара Новосибирскай уонна Москва куораттан социологтар уонна оттон бэйэлэрин чинчийиилэрин туһунан кэпсээбиттэрэ уонна сүбэ-ама курдук биһиги эдэр чинчийээччилэрбитигэр Оннук лекция, семинар ыыппыттара. Дариянтон бу дьэ эһиги институкка төһө элбэххитий эдэр чинчээччилэр? Биһиэхэ научнай үлэһит уопсайа сүүстэн тахса 113, онтон хүрбэ аҕыс отут киһи ыччат буолар. Уонна бэйэбит Совет молодых ученых диэн эмиэ тэлтэлээхпит. Онно оҕолорбут, коллегаларбыт араас граннарга эмиэ кытталлар. Ол курдук Ил Дархан граныгар эдэр чинчийээччилэргэ гранын эмиэ кыайбыттара. Уонна оттон Россиятааҕы научнай фонд уонна бу фундаментальнай чинчийии фондугар эмиэ көхтөөхтүк кытталлар уонна кыайаллар. Саамай эдэр чинчийээччи учуонай хас саастааҕый? Саамай эдэр чинчийээччи аспираннар бу үлэҕэ киирэллэр. Ол курдук хүрбэ хүрбэ түөрт саастаах мин билэрбинэн. Онно аспирантураҕа биһиги отделбыттан эмиэ Юлия, мин коллегам Юлия Степанова үөрэнэ сылдьар холобура. Кини бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты бүтэрэн баран, магистратураҕа үөрэнэн баран, онтон үлэҕэ киирбитэ уонна биһиги институппутугар аспирантураҕа үөрэнэ сылдьар. Олус үчүгэй уонна олус эдэркээн оҕолор дьэ бу науканан. Эн онтон Дария бу наукаҕа интириэһин хаһааҥҥыттан маннык үөскээбит оскуола сылдьан хаҕаланнаҕа дуу? Оннук тон үксүн билигин эдэр чинчээччилэр оннук буолуо. Никия харды конференцияҕа кыттартан хаҕалаан, уопсанан бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан араас кружоктарга кыттан наукаҕа интерес үөскүүр дии. Оттон мин бастакыбын алтыс кылааска кыттыбытым, онтон билигин оҕолор бастакы, төрдүс кылаастан саҕалаан көхтөөхтүк кытталлар. Ханнык тиэмэтэ ити алтыс кылааска? Миэнэ буллаҕына туох диэн этэ, оскуолаҕа форма единая форма киирбитэ. Оскуола үөрэнэ сылдьар кэммэр онно опрос ыыппытым. Арыылаах оскуолатыгар, Арыылаах орто оскуолатыгар Үөһээ Дьааҥыттан төрүттээхпин мин. Онно опрос ыыппытым. Оскуолам оҕолоругар билиҥҥи опросыларын курдук уопсанан бу форманы кэтэн эһиги поведениеҕыт төһө уларыйда дуу диэн уопсанан төһө сөбүлүүгүтүй бу форма киирэрин диэн онтон биһиэхэ биир күҥҥэ форманы кэтимиэххитин сөп диэн күн баар буолааччы көҥүл күн онно атын күннэргэ онтон ити опрос көрдөрбүтүнэн форма кэтэн оҕолор бэрээдэктэрэ тупсар эбит диэн көрдөрбүтэ. Вот. Онтон салгыы араас темаларынан эмиэ кыттаммын бу онус кылааска республиканскай этапка кытта сылдьыбытым. Үчүгэй бу оскуолаттан саҕалаан бу де опростары ыытан чинчийэҥҥин бу билигин холобур үлэһит буола сылдьаҕын. Ол иһин бу төрөппүттэргэн тугу туһаайан этиэн этэй бу маннык науканнан оҕо дьарыктанарын курдук оҕоҕо интэриэһи үөскэтиэххэ наада буоллаҕа дии уонна оттон сүрүн интэриэһиргиир тематын. Оннук саамай сүрүнэ диэн оҕо бэйэтэ интэриэһиргиир темата буолуохтаах. Онтон биһиги бу эдэр чинчийээччилэр институппут чинчийээччилэрэ экспердинэн уонна тэрийээччилэринэн буоларбыт конференцияларга онно оҕолор кыттыыларын таһыма үрдүү турар сылтан сыл диэххэ наада. Ону төрөппүттэр уонна учууталлар улахан оруолу оонньууллар. Онон төрөппүттэр оҕолоргутун наукаҕа сыһыаран, маҥнайгы дакылааттарыгар биллэн турар биир көмөлөһүөххэ наада, салайан, Уоннаттан холура миэстэлэспэтэхтэринэн кыра оҕолор наһаа хомойоллор. Ону ону биир өйөөн бу интэриэстэрин кэҥэтэ туруохтарын наада. Яғни онно учууталларга, ону төрөппүттэргэ, наукаҕа сыарар оҕолорго улахан махталбытын тиэрдиэхпин баҕарабыт. Дария уоннаттан бүгүн биһиги республикабыт көрөөччүлэргэр опрос бутун өссө биирдэ тематын, хайдах киирэн ити биһиэхэ экраҥҥа көстөр QR-кодунан сигэнэннэр дьэнэ толоруохтарын сөп. Оннук күндү көрөөччүлэрбит билигин QR-кодун телефоҥҥутун ыйаҥҥыт маннык ссылка арыллыаҕа. Ити безопасная ссылка. Яндекс форманын толорон бу социальное самочувствие уонна стратегия адаптация населения диэн. Ол аата биһиги Саха сирин олохтоохторо бу биэс уонунан хайдах олороллорун, тугу саныылларын, ханнык ыйытыктардаахтарын, ханнык проблемалар көрсөллөрүн барытын сиһилии эппиэттээҥҥит биһиги чинчийбитигэр эмиэ кылааккытын ууруоххутун сөп. Бу маннык ыйытыыларга нэһилиэнньэ төһө көхтөөхтүк кыттарый? Тон син көхтөөхтүк кыттар. Ол эрэн тон сорох дьон биллэн турар кыбыстар. Онту биһиги этэбит барыта бу анонимнай диэн, ким да аата онно биллибэт, барыта уопсай холобура бу ыччат, саастаах көлүөнэ манна кэппиэттиир, бу хоту улуустар манна кэппиэттииллэр, соҕуруу улуустар манна кэппиэттииллэр диэн оннук группировкаланан көрөбүт. Ол иһин куттамакка эппиэттээн иһэргитигэр баҕара бу эмиэ наука чинчийиитэ үчүгэйдик аһарыгар эмиэ улахан оруоллаах биһиги респонденнарбыт үчүгэйдик эппиэттииллэрэ, толору эппиэттииллэрэ. Отон хас биирдии бу Сахабыт сирин олохтооҕо бэйэтин кылаатын киллэрэр буоллаҕа дии. Бу тустаах бырайыак үлэҕэ киирэригэр бу наука тэҥҥэ сайдан иһэр буолла уонна оттон манна сирдиир буоллаҕа дии. Оннук. Холобура бу опрос түмүгүнэн биһиги научная статья таһаарабыт уонна конференцияларга этэрбит таһынан биһиги бу рекомендацияларбытыгар рекомендацияларбытын эмиэ министерстволарга туһаайан ыытабыт. Бу маннык холобура здоровье бопроһа, суол вопрос, суол-иис бопроһа, хамнас, уопсанан бу автобус хайдах холобура хамсыырын, хайдах үлэлиирин бу биһиги нэһилиэнньэбитин долгутар эмит диэн ыытабыт. Оннооттон ол приоритетнай буолуон сөп диэн иннигэр. Оннук олохпут салгыы сайдарыгар бу чинчиилэр оттон олук буолар буллаа дии. Уонна оттон кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Эҕэрдэҕэ. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан бука бары Саха сирин олохтоохторун ититик истиҥник биһиги институтпут эдэр чинчийэл Саха сирин эдэр чинчийээччилэрин ааттарыттан эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Доруобай буолун, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр таарыылаах, бэриниилээх буолун, оттон барыта этэҥҥэ буоллун. Бүгүн биһиэхэ эйгэ бииригэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар итиитик истинник махтанабыт, онно кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Билигин оттон хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ Саҥа дьылга бэлэмнэнии үгэнэ буола турар буолуохтаах. Онтон бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыллар. Дьокуускайдааҕы Хүрбэ алтыс нүөмэрдээх орто оскуола иккис кылааһын үөрэнээччитэ Лилия, ийэтинээн Василена Валерьевна. Бүгүн дьэ биһиэхэ кинилэр маастар-кылаас быһа эфиргэ көрдөрүөхтэрэ. Онон дьэ төрөппүттэр, оҕолор болҕомтолоохтук олорон көрөргүтүгэр уонна мантан киэһэ бу маастар-кылааһы дьэ дьиэҕитигэр бары бииргэ мустаҥҥыт оҥороргутугар ыҥырабыт. Дьэ үтүө күнүнэн, дьэ Лилия, хаҥа дьыллаан настроениеҥ хайдаҕый этэй? Үчүгэй. Аха. Оннуттан бу үөрэххин хайдах түмүктээн эрэҕин? Биэскэ уонна төрткэ. Аһаа, үчүгэй. Дьэ бүгүн биһиэхэ тугу көрдөрүөххүнүй, Лилия? Мороженое фуприв. Ээ, Лилия була биһиэхэ оҕо айымньытын дьэ бу Дьокуускайда оҕо, оҕо айымньытын киинигэр дьарыктанар дии Лилия. Аһаа, куруһуогун аата ким диэний? Дворец детства. Аһаа, кэрэни. Грани творчество кэрэни кистэнэн диэн. Аһаа, дьэ, халайааччыҥ кими? Эйигин бу манна бартыгар ким үөрэттэ? Светлана Григорьевна. Ээ, нэдиэлэҕэ хаста хаста сылдьаҕыный? Иккитэ. Аа, үчүгэйдьэ. Онно дьэ бүгүн биһиэхэ бу студиябытын наһаа үчүгэй оҥоһуктары аҕалбыккын. Бу туһунан кэпсиибит бастаан. Туох баарый диэрэ? Мороженое, Аха. авокадо, пряники, елкаҕа илиэх Аа, килсэ, үчүгэйдьэ. фава, үрүн эһэ миискэ, куобахтар уонна фунтик. Бу манна дьэ бартын туох материалтан оҥордугунуй? Баататтан. Баататтан. Баара хуга маннык, боростой баататтан. Ээ, оҥордугучча. Ону бу баатаны дьэ хайдах сыһыараҕытый? Дьэрэ, туох көмөтүнэн сыһыарабытый? Бүгүн биһи мороженое оҥоробут да. Бары таптыыр мороженое бүтэн. Крахмалынан канабыт. Килейдиибит, дьэ? Килейдиибит. Килейин. Ээ, аха. Крахмалынан сыһардахына кини сыта да суох буолар, били натуральнай бэйэтэ сыстан хаалар свойстволаах буолан наһаа үчүгэйдик тутар уонна бөҕө буолар. Эрэ бүгүн биһи Бастаан хайдах оҥоробутуй? Хайдах гынахтаахпытый? Бу мороженое сюрприһа диэн былаана кини арыллар уонна иһигэр тугу угуохха сөбүй? Эмпиэт, шоколад уонна сюрприз. Мороженое оҕолор бары сөбүлүүллэр. Эн эмиэ олус сөбүлүүгүн дии? Үчүгэй дии. Ол иһин бүгүн мороженое мастер-кылааһын көрдөрүөхпүт. Оттон Василина оҥор оҥоробут кэпсэтиэххэ дии. Василина Валерьевна дьэ Лилия бу айҕо аймытын дьиэтигэр эһи хоруттардыгыт. Икки сылын Быйыл икки сылын уруһуй куруһуогар дьарыктанабыт. Кэрэни кистэнэн диэн ааттаах. Бастаан дьэ бастакы кылааска барбытыгар хоруйтараарыбыт, сору мөҕөнү көрбүппүт, кружок бөҕөтүн талбыппыт, хайдах ханна барабытый диэн. Ону бардыгар олох били наһаа түргэнник төрөппүттэр бэлэм олороллор быһылаах ол иһин били барыта тох электронно бараллар дии. Аха, уонна сетевой городынан барыта түргэн баатык туолан иһэр. Онтон дьылҕабытыгар быһылаах бэйэтэ грани творчество тиийэммит, оттон киирэн хаалбыппыт. Онтон учууталбыт бэйэтэ эрийэн кэлбитэ, эһиги кружокка хоруйтардыгыт, кэлэҕит дуо, точно кэлэҕит дуо диэн бу эрийэн ыйытабын диэбитэ. То үөрүүнү кытта сүүрэн тиийбиппит. Наһаа үчүгэй кружок, наһаа бүлүбүт, нэдиэлэҕэ иккитэ буолар, хасыа да 9 чаастан буолар, биһи 8 чааска площадь Ленина хайааччыбытый? Горкаҕа Сырылыыбыт, саас булаана те Талай озероҕа эмиэ төттөрү диэлээн иһэммит эмиэ хырылыыбыт те. Ол иһин барытын испэйдүүбүт аха. Ача куруһуокка хоруттарбыккын лилиэдэ кэрэни кэрэхсииргэ, оннотон бу сатабылларын кини олоҕун тухары билиэ буллаабыт да кэнники оҕолоргор үөрдии наһаа үчүгэй. Дьэ оннотон бу оҕо иитиитигэр, онно бу эбии дьарыкка эһиги оҥоро-оҥоро көрдөрүөн. Дэрэ биһи буллаана бастаан мантыкайбытын конус форматын оҥоруохтаахпыт. Конуспут форматын тугунан оҥоробутуй? Папка ди. Обычный, обычный папканы ылабыт. Пластмасса бэйэтэ маннык свойстволаах, кини сыстыбат арахсарыгар үчүгэйэ. Бу мантан кырыйаммыт, бу курдук конус оҥоробут. Онтукайбытын степлер көмөтүнэн туттарабыт. Төһө кэтит гыныахпытын, кылгас сон гыныахпытын баҕарабытын бэйэбит көрөбүт. Онно онтукайбытынан оҥороммут, заготовка гынабыт. Дьэ манна баатабытыттан ыламмыт биһиги маннык төгүрүччү эрийэммит клейстер көмөтүнэн, улаата крахмалынан клей оҥорбуппутунан мороженое быһыытын оҥорон бараммыт. Хас күн хатарабытый? Икки илии. Ээ, өр хатар эбит. Өр баҕайы хатара. Онтон бу крахмалбытын хайдах кутабытый, төһө элбэх ууга бартын кутабыт да битэ кинини манна клей курдук буолуор дылы хайдах буолар? Хайдах гынабытый клейстер оҥоробутур? Икки ложка Икки ложка кутабыт уонна итии уунан кутабыт, онтон үрдүнэн тымныы. Тымныы ууну саба бүрүйэн бараммыт, оччоҕо бэйэтэ кисиэл курдук свойстволанан клей буолан хаалар. Онтукабытын клейстердэн ааттыыбыт. Аха, биһиги буллаана гуашь иһин туттубаппыт, эмиэ барыта натуральнай өҥү-дьүһүнү дьүөрэлии сатыыбыт. Ол иһин буллаана бүгүн биһи мороженайбытын эмиэ вафлятын тугунан краскалыыбытый? Куркуманан дии. Оччоҕуна булаана кини маннык эмиэ үрдээх үчүгэй вафля бэйэтин дьүһүнүн ылыаҕа мороженое киэнин. Бу булаана гуашь холоро маннык тэҥнээн көрөргө аҕалбыппыт. Бу гуаһанан краскаламмыта, бу булаана куркуманан дии. Онтон дьэ бу оонньуурдаргытын хайдах эмиэ тугунан ханнык красканан туттубуккутуй көрөөччүлэрбит интириэһиргииллэр. Аха, оттон биһи основатыгар оттон били элбэх краска бара иһэригэр гуашь туттабыт. Онтон бытаххай деталларын иин уруһуйдуурбутугар акриловай красканан акриловай краска көстүүтэ да үчүгэй уонна кини бөҕө-таҕа да буолар. Чара билим була биһи бу куркумаабытын ууга уурайабыт. Дьэ, Василина Валерьевна Лилиялыын мастер-классы оҥоруохтара, онтон биһиги эһиэхэ эмиэ төннөн кэлиэхпит. Аха. Дьэ, ол курдук оттон оҕолорбут, бу олохпут кэрэ сибэккилэрэ буолаллар, биһиги инникилэрбит буолаллар. Оҕо саас сылыгар оҕолорго аналлаах республикабытыгар элбэх араас таһымнаах тэрээһиннэр, күрэстэр, олимпиадалар, күрэхтэр ыытыллыбыттара. Бу сылга дьэ үрдүк ситиһиилээх, хорсун, спортсмен, наукаҕа ситиһиилээх оҕолору Ил Дархан анал туһаайыытыгар дьэ анаан-минээн оҕолору ыҥырбыта. Ону быһа тардан эмиэ истиэҕин, көрүөҕүн. Инвестициями в развитие детей будущее республики. Я рад, что у нас в Якутии на самом деле живут талантливые, разносторонние, смелые и целеустремленные ребята. Сегодня я пригласил на оглашение своего послания юных якутян, которые в год детства проявили себя лидерами в самых разных направлениях. Среди них сын участника специальной военной операции Рамеш Мурадов из Алекминска. Он спас человека из горящего дома. Звание чемпионов игр «Дети Азии» завоевали луковцев Тимир из села Хочо и Айсен Неустроев из Барагонцев. Аня Тесленко из Нерюнгри стала вдохновителем проекта по патриотическому воспитанию, а Артем Мардин из Якутска – это лауреат государственной стипендии Михаила Ефимовича Николаева «Знанием победишь». Всех этих замечательных ребят объединяет одно. Своими достижениями они вселяют в нас уверенность в будущем нашей родной республики, нашей любимой страны. Давайте в их лице мы всех наших детей поздравим. Дьэ бу күннэргэ бу анал туһаайыыга сылдьыбыт оҕолору буламмын, кэпсэттим. Оннуттан кинилэр санааларын ыытыластым. Оннуттан оҕолор тутатына устан ыыппыттара. Ол курдук дьэ быйыл ыытыллыбыт Азия оҕолор спортивнай оонньууларыгар боксаҕа чемпион кыайыылааҕа Уус Алдан улууһун Мүрү иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Айсен Нестроев устан ыыппыт материалын көрүөҕүҥ. Үтүө күнүнэн, мин бэйэбин кылгастык билиһиннэриэм. Быйыл буолбут Дети Азии оонньууларын боксанан кыайыылааҕыбын уонна да атын күрэхтэһиилэргэ үчүгэй ситиһиилээхпин. Хайдах ыҥырыллыбыппын кэпсээтэххэ, бу Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев Ил Түмэн депутаттарын посланиетыгар сылдьаҕын диэн ыҥырыы кэлбитэ. Ону көрөн баран олуутун соһуйбутум, долгуйбутум. Тохсунньу 19 күнүгэр биэс оскуола оҕото буолан Ил Дархан мунньаҕар сылдьыбыппыт. Айсен Сергеевич ыҥырыылаах истээччилэрэ бааллар диэн биһигини билиһиннэрбиттэрэ. Оҕолору биирдии-биирдии ааттарбытын, ситиһиилэрбитин ааттаабыта, онно олуһун диэн үөрбүтүм. Мин бастакыбын бачча улахан мунньахха сылдьабын, саҥа өйдөбүл бөҕөтүн ыллым. Кылгастык эттэххэ, мунньахха сыл устата ыытыллыбыт үлэлэрим, инники соруктары билиһиннэрбитэ. Баҕарыам этэ барыгытыгар доруобуйаны уонна кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Өссө биир ситиһиилээх үөрэнээччиннэн наука биир хайысхатынан аэрокосмическай инженериянан үлүһүйэн туран дьарыктанар олимпиадник. Быйыл бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев «Знанием победишь» государственный анал стипендиата буолбут физико-техническэй лицеум биирис кылааһын үөрэнээччитэ Артем Мардин эмиэ санаатын ыыппыта ону истиэҕин. Здравствуйте, меня зовут Мардин Артем, я ученик 11 класса ФТЛ, и в этом году я присутствовал на послании Алексея Сергеевича Николаева от школьников. Я бы хотел рассказать вам свой опыт и то, за что я туда попал. Я занимаюсь наукой уже не первый год и представляю нашу республику на всероссийском, на международном уровне достаточно успешно. За это я был удостоен стипендии первого президента «Знания победишь», за что и был приглашен на послание Александра Сергеевича. Конечно, для меня это очень приятно, потому что это подтверждение моих заслуг, как стипендия, так и приглашение на выступление. Вообще, это было очень интересно. Такой опыт у меня впервые, присутствие на больших мероприятиях. Очутиться в одном зале с такими большими людьми, с такими интересными людьми, конечно, очень приятно. И что лично Алексей Сергеевич упомянул меня, тоже невероятно приятно. Я желаю всем в этом году дальнейшего развития. Надеюсь, он будет спокойным, и мы планомерно будем развивать нашу республику, нашу страну. Всем удачи и хорошего настроения. Онон оҕолорго ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон дьэ бу бүгүн бу сылы түмүктүүр биэриибитигэр ситиһиилээх биһиэхэ специалистэр тыгылдьыттылар. Ол курдук ахсынньы 16-17 күннэригэр мин педагогум диэн үспүлүөтээҕи күрэс муҥутуур кыайыылааҕа манна кыттыбыт Горнай улууһун Кырачаан ымыылар онус нүөмэрдэ оҕо сайдар киин уһуйаанын дефектолог учуутала Николай Степанович Стручко бүгүн анаан-минээн дьэ биһиэхэ кэллэ, ыалдьыттыы дьэ эйигин эҕэрдэлиибин Николай бу кыайыыгынан улахан ситиһии уоннаттан дьэ бу уһуйааҥҥа оҕолору кытта үлэлээһин бу оҕолорго үөрэтии тон уустук идея тоҕо бу эн именно дефектологы чуолаан бу идэни талбыккыный Махтал. Бастатан туран махтал. Иккиһинэн была хахайрын олохтоохторун барыларын кэлэн иһэр хаҥа дьылынан итилистиҥне эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ. Оттон ити боппуруоска эппиэттиэхпин баҕарабын. Ыарахан. Оҕо хас биирдии оҕо туспа киһи буолар. Ону хас биирдиитигэр нууччалыы эттэххинэ индивидуальный подход наада. Ону күн аайы уларыйа сылдьаллар. Ол ол туоххун подходкун буллаххына эн олох үчүгэй специалист буолаҕын. Ото мин киһиргээбэххэ эттэххинэ оҕолору кытта үчүгэй баатык тахсабын. Сразу били бастакы туохпуттан дьарыкпыттан тахсан киирэн бараммын хайдах эрэ биир уопсай тыл булан кэбиһэбит уонна оннук дьарыктанан киирбит. Ото дьэ бу идэни бу идэҕэ үөрэниэм, бу идэҕэ киириэм диэҥҥин эйиэхэ хаһан инник санаа кэлбитэй? Ото бастатан туран мин Ынырык элбэх идэни хайаан көрбүтүм бэйэм төбөбөр. Сааһылаан, талан, хайаан. Элбэх ба литература аахпытым, үөрэнэ сылдьаммын. Уоннаттан бу бэйэм били тус бэйэм олохпуттан кэсээтэххэ биир билэр киһибэр оннук оҕо төрөөбүтэ. Онтон интэриэһиргээбитим. Бу тоҕо маннык оҕо төрөөтүнүй? Туохтан сылтаан маннык оҕо маннык оҕолор туохтан сылтаан баа буолалларый? Туох биричиинэттэн сылтаан? Ону билээрибин мин элбэх баайы ол били статья баҕатын аахпытым, интернет интернекке киирэн ону маны хаспытым уонна дьэ бу кырдьык дефектолог диэн үөрэх баар эбит диэн бэйэм били дьаныһан туран онно киирбитим. Саха сиригэр бу эр дьон дефектологтар төһө элбэххитий? Атын точно этэр кыам суох эрээрэн аҕыйахпыт уоссайан. Бакка баттанар. Холобура мин үөрэнэрим хаҕана биһиги 25 этибит. Онтон үс эрэ уол баар этэ. Уонна барыта кыргыттар этэ. Оны дьэ бу улахан конкурска эн олох муҥутуур кыайыылаах буоллун дии. Дьэ бу күрэс туһунан. Бу күрэспит икки күн буолла. Быйыл Горнайга буолбута. Буолла. Онно буоллаҕына аҕыс улустан кыттыылаах кэлэһэрдилэр. Хаама ыраахтар ол Верхоянскайтан кэлэһэрдилэр. Уоннааҕылар куораттан, Мэҥэ Хаҥаластан, Хунтаартан, Ньурбаттан, уонна онно биһиги баар этим горнайдар. Онто күрэхпит икки күн буолбута. Бастакы күҥҥэ буоллаҕына визитка диэн эт баар этэ. Бэйэҕин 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 билиһиннэрии. Онтон иккис түһүмэҕэ буоллаҕына оҕолору кытта дьарык. Онно да оҕолорбун кытта чуобатык дьарык ыыппытым. Оҕолорум чуобатык күлэн-үөрэн били бэйэлэрин чуобатык көрдөбүттэрэ диэххэ. Оттон иккис күнүгэр буоллаҕына туох мастер-класс диэн баар этэ. Уонна мастер-класс уонна бу маннык курдук били боппуруостарга пиэтээһин ток-шоу диэ курдук бу аҕыс аҕыс кыттааччы бар олорбуппут уонна биэрбит биэрбит боппуруостарыгар били хоруйдарыгар эппиэттээһин буолбута онно онно то үчүгэйдик чаҕылхайдык бэйэм чаҕылхайдык көрдөрөн бэйэм үчүгэй баатык кыттаммын муҥутуур кыайыылаах буолар чэскэ тиксибитим Наһаа үчүгэй дии. Олох хараҕын умайа олорор, онно олох идэҕин сөбүлүүрүн тутатына көстөр. Николай, онтон дьэ бу дефектолог идэтин бу баһылыырга эрэн ханна пединститут бүтэрбитиҥ да? Институт. Ну дьэ ханнык экзаменнартарын киирбиккиний, баҕар көрөөччүлэрбититтэн оҕолору эмиэ бу идэҕэ туттарсыахтарын баҕарбат кинилэргэ сүбэ-ама курдук. Отон сүбэ-ама курдук эттэххинэ бу идэни баһылыыргытыгар эһиэхэ туох наада букатын борустой экзамен туттаран математика русский язык уонна обществознание наада ити үс предмети чаҕылхайдык туттардаххытына эһиги киирэҕит үчүгэй баатык Онотон бэйэн үөрэтэр ньыман туһунан биир эмит маннык холобурга көрдөрөрүм буоллар. Холобура төрөппүт эмиэ дьиэтигэр дьарыктанарын курдук. Оттон мин туттар ньымам буолар туох физминутка диэн баар хэп хас биирдии туохха уссанан оҕо уһуйааныгар оҕону кытта дьарыктанаргар эйиэхэ хүрбэ мүнүүтэ баар бэриллэр ол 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 быыһыгар биир оҕоҕо ото занятиеҥ групповой буолан хэп эбэтэр индивидуальный буолан хэп групповой ылаата түөрт биэс оҕо эбэтэр үс игин оҕо ылыахына это миэнэ үксүн били бэйэм идэбинэн индивидуальный үксэ онно үстүү ин оҕолор онно буоллаҕына миэхэ физминутка диэн баар онно буоллаҕына оҕолор интэриэстэрин тардаарыбын оҕолор оҕолор били аһары мэликтииллэр игин буоллаҕына ыһыллан хаалаллар ону ханааларын хомуйан биэрээрибин миэхэ туох гимнастика физминуткаҕа гимнастика туһанабын ол гимнастикам боростуой буолбатах ол гимнастикам нейрогимнастика диэн буолар ол аата буоллаҕына биһиэхэ Били нейрогимнастика диэн икки мэйиҥ иккиэн тэҥҥэ үлэлиир гимнастикалара. Аха, ол курдук. Ону сиһилии да били сайтарга, интернеккэ эн киирэн көрүөххүтүн сөп. Ону Николай оттон бу кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэ. Ото кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиэм этэ туох баар Саха сирин олохтоохторун доруобай буолуҥ, ыалдьымаҥ, Уонна саамай главное самообразование диэн баар. Киһи барытын хатыыр, барытын билэр, куттамаха хаҥаттан хаҥаҕа тардыһан иһиҥ, хаҥаттан хаҥаны билэн иһиҥ. Кэлэн иһэр хаҥа дьылына. Николай эйиэхэ махтанабын уонна үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Онтон дьэ бүгүн биһи студиябытыгар Лилия ийэтинээн Василиналыын диэн наһаа үчүгэй мороженай олох бүтэрдилэр. Онон дьэ Мороженайбыт бэлэм буолла. Дэрэ. Ону хос-хос краскалыахха наада, тоһойдоххына били баата оборон иһэр. Ээ. Чара мороженайбыт хаппаҕа саамай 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 минньигэс өттүн оҥордун диэбит да. Радужное мороженое диэтэ. Малиновая кытары туох диэтэ сугун голубика буккуспута диэтэ Онон дьэ төрөппүттэр бүгүн хайаан да оҕолоргутун кытта бу маннык минньигэс мороженое баататтан бүгүн оҥорон холонон көрөөрүҥ уонна эҕэрдэҕит саҥа дьылынан Тара эҕэрдэҕит Мин эбээлэрбин уонна подругаларбын саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин уонна бу көрөр киһилэри эмиэ саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин доруобуй буолун Папа, привет! Ээ, наһаа үчүгэй. Онон онно Василина отой кылгастык привет. Кэлэн иһэр оттон саха сирин дьонун барытын алыптаах, аптаах саҥа дьылынан эҕэрдэ буоллун. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар кэлэҥҥит, бу бириэмэҕитин анааҥҥыт, көрөөччүлэрбитин наһаа үчүгэй мастер-класс көрдөрбүккүтүгэр махтанабыт. Лилия бу айар кутун, айар дьарыгын өссө сайдарыгар баҕарабыт. Оннуттан бу биһиэхэ кэлэҥҥит, бүгүн дьэ наһаа үчүгэй мастер-класс көрдөрбүккүтүгэр махтанабыт уонна тон кэлэн иһэр саҥа дьылынан туох баар баҕа санааҕыт барыта туоллун. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэн көрсүөхпүт. Үһүс түһүмэхпитигэр дьэ киириэҕин, ол курдук сэтинньи ыйыгар Санкт-Петербург куоракка профессионалы идэ мастарыстыбатын таһымын көрдөрөр чемпионат буолбута. Манна дьэ Саха сириттэн үс биир кыһыл, үс бронза мэдээллээх дьэ кыттааччылар кэлбиттэрэ. Олортон биирдэстэрэ Жатайдаа техникум судостроитель хайысхатын төрдүс кууруһун студьуона, бронза мэдээл хаһаайына Ньургун Багананов бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Ньургун эйигин эҕэрдэлиибин, улахан ситиһиигинэн, оннуттан дьэ бу чемпионат туһунан бастатан туран кэпсэтиэххэ, хайда быһыылаахтык буолбута, оннуттан дьэ бу бронза медаль диэн эмиэ улахан ситиһии буоллаҕа дии бу туһунан. Чемпионат буллаҕына Россия үрдүнэн саамай масштабнай күрэхтэһии. Чемпионат буоллаҕына Санкт-Петербурга экспофорум диэн здание буолбута. Чемпионат профессионалы диэн студеннар профессионализмнарын, опыттарын, наставниктар тугу үөрэтэллэрин, ону улаана көрдөрөр күрэх уонна опыт ылынаһын. Ону дьэ бэйэм бэйэҥ хайысхаҕар? Мин хайысхам буллаана хараабыл тутаһан өттүнэн Жатайга буоллаҕына билигин завод тутулла турар. 2-5 сылга киирэр үлэҕэ. Онно буоллаҕына билигин буоллаҕына төрдүс курспун, дипломнайым. Бу саҥа дьыл кэннэ Санкт-Петербурга үлэн үлэлиирим. Тутатына үлэҕэ үлэлиигин. Аха, дьэрэ. Онно ыҥырдылар. Онно ыҥырбыттара. Туох күрэх туһунан кэпсээтэххэ, күрэх үс, үс күн буолбута. Ол үс күҥҥэ буоллаҕына, холостой набор диэн бар. Хараабыл. Хараабылтан маннык быһан ылбыт дьиэ курдук. Любой өттүн. Улаана эксперттэр бэйэлэрэ талаллар. Ханныгы тугу оҥороргун, ону ыла чертеж биэрэллэр эйиэхэ. Ол чертежунан буллаҕына ол конструкцияны үс күн иһигэр оҥоруохтааххын. Олох утуох уустук оҕус эбитчи. Ыллын даҕаны ылан оҥорон аспаккын. Барыта уочаратынан бу күҥҥэ бу оҥоһуллуохтаах. Бастакы күҥҥэ буоллаҕына теория, теория буоллаҕына кэпсиигин. Бастаан тугу оҥороргун, онтон тугу гынаргын, тимиргин ыраастыыргын, хайыыргын барытын кэпсиигин. Онтон булаана ол кэннэ уже ол конструкцияҥ турар сирин оҥороҕун. Барытын уруйуннаан, размерын чөччө уруйдаан, иккис күҥҥэ буоллаҕына баар тимиргин барытын под размер барытын быһаҕын полностью. Олох барыта чуолкай буолуон наада эбитчи биир да сыыһата суох. Биир миллиметр ошибка. Ньургун, онтон бу үөрэххэ туттарсыы туһунан, бу Жатайдааҕы техникумҥа хайдах туттарсан киирбиккиний? Жатай техникумугар бастаан атын үөрэххэ киирээри дьудум. Эмиэ сварщик өттүнэн. Онтон буланы Жатай техникума то возможность биэрбитэ. Давай биһиэхэ киирдэн. Онон ылын тыйдала кииримнэ. Хайдах үөрэх хайдах баран иһэрий? Үөрэнэргэ уустук да? Үөрэх үчүгэй. Наһааннык уустук буолар. Так, конечно, хас биирдии үөрэх бэйэтэ уустуктаах ба. Бэйбэр чэпчэки диэн. Онно бу идэ инникилээх буллаҕа дии. Онон дьэ оҕолорго туһаайан туга этиэн этэй бу идэҕэ туттарсыан баҕалаах. Кэлин үөрэниҥ, тон хитиспиккитин кэлэн тохтоон хаалымаҥ. Ошибка оҥорбут буоллаххытына тостон хаалан хаалымаҥ. Барыга ситиһиини кэлин үөрэниҥ, кэтэһэбит. Дьэ, Ньургуҥҥа махтанабыт. Онтон дьэ бүгүн биһиэхэ эмиэ Киров куоракка эмиэ сэтинньи ыйыгар ыытыллыбыт 2024 сыл бастыҥ устудьуона Бүтүн Арассыыйатааҕы национальнай бириэмийэ лауреата ыалдьыттыыр. Ол курдук дьэ Сарын Захаров, кини была Намнааҕы педагогическай колледж иккис кууруһун устудьуона, Намтан эмиэ анаан минээн эйгэ биэриигэ кэллэ. Онуттан дьэ Сарын бу күрэхтэһии туһунан хайдах манна кытынныгыт, хас буолан кытынныгыт, хайдах хайысхатынан, ханнык хайысхаларынан? Ити күрэхтэһиигэ бастаан колледжпыт иһигэр отбор буолар, кыракый эмиэ оннук оҕолору ким хайдах аҥарарынан, онно нууччалыы аҥарарын эмиэ өлбөҕү хайыыр. Оруолу оонньуур. Оруолу оонньуур. Онно ол колледжпытыгар отборданан бараммыт манна республиканский буолар, студент года эмиэ. Онно эмиэ бастаабыттар или же лауреаттар бараллар. Кировка финалга. Онно Кировка тиийэҥҥин түөрт күн күрэхтэһэҕин. Эмиэ ол түөрт күн иһигэр түөрт этап буолар. Тестирование буолар, проектирование, самопрезентация уонна мастер-класс буолар. Онотон бу эһиги колледжкыт бу анал байыаннай дьиэгэ сылдьар дьиэ кэргэттэригэр, онотон бу патриотическай иитиигэ эмиэ элбэх үлэни ыытар эбиккит Бии кыһыннары эти СВО бэтэрээннээх дьиэ кэргэттэргэ, колледжтарбыт бэтэрээннэригэр, сэрии бэтэрээннэригэр ол мас хайытабыт, муус ыраастаан биэрэбит, муус ылабыт, или хаардарын күрдьэбит, крышаттан хаар түһэрэбит. Эмиэ оннук элбэх волонтерскай оннук деятельность курдук баар. Онотон бу бүгүн эн бу бириэмийэҕин бүгүн тутаҕын. Бүгүн киэһэ ыҥырдылар эйигин. Ханна буоларый, хастан буоларый? Бүгүн икки аҥаартан ыҥырбыттара. Россия моя история диэн паркка. Түмэлгэ дии. Онон эйигин итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Булахан ситиһии. Уонна эн хамандыыр быһыытынан. Онон дьэ бу хамандыыр киһи оттон хайдах халайаҥҥын барыларын дьэ түмэҥҥин бу конкурска кытынныгыт? Атабастан бэйэм специальнай этэрээттээхпит, оттон взвод диэн буолар. Хаамабыт, хайыбыт, военно-патриотическай күрэхтэһиилэргэ кыттабыт. Олортон ылаары гыммытым эрээри онно проектирование эмиэ төбө наада. Онно колледжпытыттан эмиэ оннук сүүмэрдээммит ылбыппыт. Онно миигин хамандыыр курдук хайаан да бастаан диэбиттэр. Ону дьэ бу колледжын туһунан. Эн физкультурнай салаатыгар иккис курскун дьэ манна хайдах туттарсан киирэҕиний, үөрэх хайдах барарый? Күһүн бастаан докумуоҥҥун туттараҕын онно кэлэҥҥин норматив туттараҕын. Биир километр сүүрэҕин, 100 метр сүүрэҕин, ыстанаҕын, тардынаҕын онно тутум эргийэҕин. Уонна бүтэһигэр туох собеседование буолар. Бэйэҥ тускунан ситиһиилэргин кэпсиигин. Ханна туохха кыттыбыккын эмиэ. Ханна школаны бүтэрбиккиний? Мэҥэ Хаҥалас Майор оскуолатын Владимир Петрович Ларионов аатынан бастакы оскуоланы бүтэрдим. Конкурс төһө улахан этэй дии? Студент года масштаба нырык улахан этэ. Барыта дьиҥнээх курдук ааспыта. Отельбыт игин передвижение уонна карточка биэрэллэр транспортнай. Автобуска, ол метроҕа барытыгар босхо сылдьаҕын. Обед, ужин, завтрак эмиэ онно барытыгар киирэр. Онтон ити конкурска үөрэххэ туттарсаргар хайдах ааспытай? Элбэх этигит да? Биир миэстэҕэ хас оҕо этэй? Биһи ол физическэй культура салаатыгар уопсайа 120 оҕо кэлбитэ. Онтон 10 эрэ оҕо бюджетка киирэр. Элбэх син ыарахан этэ. Мин эмиэ бастаан платникка киирбитим. Платникка киирэн мааммын Онно колледжка элбэх ситиилээх уонна үөрэххэр отличник буоллаххына бюджетка сразу көһөрөллөр. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Оттон оҕолор инник холобура төлөбүрдээх үөрэххэ киирэн баран бэйэлэрин ситиһиилэринэн үөрэххэ кыһаллыы кыһаллалларынан көстөр босхо эмиэ үөрэниэххэ сөп буолуо дии. Онотон туһаайан оҕолорго тугу сүбэлиэҥ этэй? Холобура дьэ эһиилги дьылга эмиэ үөрэххэ оттарсыы саҕаланыы, идэни талыы саҕаланыы, бу манна туһаайан тугу сүбэ биэриэҥ этэй? Оттон сүдүк токуйдаан ким ханна барыан баҕарарын уонна оттон спордунан дьарыктарын уонна НПК-ҕа күүтэбит. Дьэ, махтанабыт Саарыҥҥа. Онтон дьэ бу Ил Дархан Айсен Николаев анал туһаайыытыгар бу кэлэр сылы 2025 сылы дойдуга бэриниилээх дойдуну көмүскээччи сылынан биллэрбитэ. Онтон бу патриотизмҥа эмиэ үлэлэһиэххэйин диэн ыҥырыытын, туһаайыытын туһунан истиэҕин. У нас в Якутии создана серьезная правовая организационная база патриотического воспитания молодежи. В этом году в Якутске при поддержке полпреда президента России в Дальневосточном федеральном округе Юрия Петровича Трутнева открылся Центр высокоточной стрельбы «Сулус» как продолжение традиции легендарных якутских снайперов. Республика – активный участник федеральных проектов «Патриотическое воспитание молодежи России», Действует отделение движения первых юнармии, Центры военно-патриотического воспитания «Авангард» и «Воин». В 2025 году начнется создание Республиканского молодежного центра «Патриот». Сейчас эти структуры имеют разное ведомственное подчинение, и я считаю важным объединить их работу под единым началом. Должна быть усилена роль Министерства по молодежной политике и социальным коммуникациям. В его ведении необходимо передать координацию деятельности общероссийских движений всех центров военно-спортивной подготовки и патриотического воспитания. Возглавить эту работу лично я поручаю исполняющей обязанности министра, герою России Игорю Юргину. Дьэ, бу эйгэ биэриигэ, бу патриотизмҥа ыччаты иитии туһунан кэпсэтиэххэйин. Ол курдук бүгүн биһиэхэ анаан-минээн дьэ Степан Кузьмин буойун учуутал буойун учуутал Степан Кузьмин Макаров аатынан Чурапчытаа гимназия география уонна куттал суох буолуутун уонна дойдуну көмүскүүр көмүскүүргэ үөрэтэр предмет учуутала Сергей Сергеевич Абрамов ыалдьыттыыр. Кини 2024 сыл бастыҥ учуутал республикатааҕы күрэх лауреата буолар. Онотон бу предмет биһиэхэ бу күһүҥҥүттэн киирдэ. Онотон бу бастакы хамсаа бүтүн Россиятааҕы бастакы хамсааһыннар регионнааҕы салаатын председатель солбуйааччы Александр Николаевич Кузьмин ыалдьыттыыр үтүө күнүнэн. Оттон дьэ бу анал туһаайыны эмиэ көрбүт буолуохтааххыт. Манна ханааларгытын. Ото биһиги бу эрдэтээҥи былырыҥааҥы ыла обужу диэн предмеппит быйыл уларыйан обузыр диэн буолла основа безопасности и защиты Родины диэн. Манна буолан оттон биһиги бу учууталлар бары курс ыыттылар биһиэхэ. Манна буоллаҕына сайыҥҥы бириэмэ холуура дистанционнай курспутун ыыттыбыт. Манна ИРО ИПК үлэһиттэрэ күрэ кинилэр туохтарынан ыытылынна. Манна оттон саамай сүүрбүт көппүт киһилэртэ Ирина Юрьевна Тарасенко хас биирдии бу республикабыт учууталын барытын араһата биллэҕэ буола ааттарын суолларын ол курдук оттон 587 учуутал үөрэннэ диэн Оннотон ити бастакы курс дистанционно кэнниттэн уже бу үөрэх дьыла хаҕаламмытыгар күһүҥҥү түтүөр уже практическай час үөрэттибит. Манна булаан биһиэхэ бу учебный центр воин, воин уонна авангардтар специалистары үөрэттилэр. Туох бу Дьокуускайдааҕы кадетскай школа базатыгар. Онон то бары анал удостоверениеларбытын ыламмыт, то үөрэххэ уже оҕолору үөрэтэргэ бэлэм дьоннор олоробут. Дьэ бу Ил Дархаммыт ото туһаайыытын иһиттин, көрдүн. Дьэ бу манна ханааларгын. Онтон бу туохпутугар холуура биһиги улууспутугар туһаайан эттэхпинэ хас биирдии оскуолабытыгар барыбытыгар бу СВО кыттыылаахтарыгар аналлаах истиэндэлэрбит ыйанылар ити геройдарбытыгар. Маны таһынан онтон бэйэбит улууспут Боотур уус сыдьааннара диэн улахан проекка кытта сылдьабыт. Бу өбүгэ Манна өбүгэ оонньуута ону таһынан уһуйаантан саҕалаан хас биирдии үөрэнээччи бэйэтин төрүччүтүн үөрэтээһинэ. Ити оттон патриотическай иитиигэ оттон дьиэ кэргэнтэн саҕаланан тахсааһынын көрдөрөр буолуохпут. Ону таһынан оттон Чурапчы улууһа бу хаас Ил Дархан бэйэтэ кэлэ сыртан оттон эмиэ киниэхэ этэн турабын ол курдук патриотическай иитиигэ биһи күүскэ үлэлэһэбит диэн ол курдук туохпутугар Чурапчыбыт улууһа 4 сыл устата республиканскай Снежно-Барска бастаатыбыт. Сахабыт сирин түөрт төгүл Москва киинигэр тиийэммит көмүскээтибит. Манна буолааттан этиэхэ баҕарыллар холуура Беркут военно-патриотическай клуб салайааччыта Дмитрий Петрович Соловьев. Маа таһынан быйыл баран кыттыбыт Факел военно-патриотическай клуб эмиэ Егоров Петр Назарович бу манна баран үрдээх сүрдүк кыттан кэллэр. Биһиги туохпутугар Иван Михайлович Павлов аатынан оскуолаҕа эмиэ военно-патриотическай кулууппут память манна Оконешников Александр Андреевич эмиэ үрдээх күүскэ үлэлэһэр. Онтон уопсай кыайыыбыт диэн биһиэнэ бары түмсүүлээх буолуммут итинник ситиһии кэлэр диэмин этиэхпин наада. Онотон ким Сергей Сергеевич МБН эмиэ класс класс класстаах буоллаҕын дии. Это мин бэйэм Класс буолаҕын. Мин бэйэм класс салайааччыта буолабын. Ол курдук. Хаартыскалары холбуоҕун, эмиэ көрдөрүөҕүн. Сүүрбэ класспар сүүрбэ уоллаахпын, түөрт кыыстаахпын. Биһиги гимназиябытыгар холобура биһиги класспыт математическай профиллаах, онно ол иһиттэн оттон уолаттарын ахсаана биллэн туран элбэх. Манна то иитиигэ бэйэм обузуур учуутала буолан тураммын оттон барыларын бу байыаннай дьыалаҕа сыһыаран военно-патриотическай кулуупка киллэртээммин дьарыктыыбыт. Маны таһынан холобура Биһиги оскуолабытыгар гимназиябыт олору республика биэс иһигэр киирэ дьэ рейтиҥҥэ. Онтон үрдээх үрдүк көрдөрүүлээх, онтон оҕолорбут холуура МПК-ҕа даҕаны ити туох баар научнай түтүө барытыгар үрдээх үчүгэйдик кытталлар, ситиһиилээхтик кытталлар диэх. Онотон дьэ бу сыл бастыҥ учуутала диэн республикаҕа күрэскэ дьэ кытыннын, ону дьэ хайдах ааста, бэҕэр элбэх опыт ылбытым буолуо. Ото мин булан оттон оскуола үлэлээбитим бэбиһэ сыла буоллар. Манна булан ото бу быйыл былырыын улууска бастаамын быйыл республика улууһум чиэһин көмүскээтим. Оннотон уопсайа 35 кыттааччы кытынна. Уонна 10 лауреат. Онтон ол 10 аҕыстан сэттэ победитель уонна биир абсолютный победитель. Ол Россияҕа кытта барыахтаах Дарья Мельник. Онтон күрэх үрдээх долгутуулаах бэлэмнэнии боҕото манна буолааттан бастакы чааһыгар уруок ытааһына мастер-класс онтон уже иккис турга киирбиккин дуоһуохту диэн ол долгуйар бириэмээн онтон дьэ иккис турга киирбиккин диэн буолла онтон педагогическое интервью диэн баар ити быйылгы туох бу Россия тугунан барда Россия ыытыллар конкурс тугунан ыыппыттар барытын программатынан программатынан аха ол эбэтэр буолан таһаамай долгутуулаахтарым диэти бүтэһик күннэргэтэ ол курдук брифинг диэн бар команданан үлэ оттон онно били хамаанда эн хайдах үлэлииргин уонна төһө идейнайгын туйгун бартын көрөллөр уонна близ турнир ол эбэтэр буолан маннык эксперттэр бар олороллор онно вопростарга дьэ прямой эппит деген холобура оттон эмиэ үчүгдүк нууччалыы хаҥарарын иин барта көстүөхтээх Онотон бу саҥа предмет туһунан куттал суох буолуутун уонна дойдуну көмүскүүргэ үөрэтэр дьэ бу предмет бу предмет хаһыс класстан бэһис Ахсыс. Бу предмет буолата ахсыс класстан киирэр. Манна булаантан уларыйыта диэн туох модуллар эбилиннилэр. Ол эбэтэр булана байыаннай үөрэхтээһин. Манна холобура ахсыс класска эрдэ суох этэ буллай. Быйыл быйылгыттан хаалаан уже ахсыс класс бүтэргэ модуль киирдэ. Онно бу аҥардас строевой подготовка эти сэрии сэбин үөрэтиигэ. Уонна бу туох бутуор булаана быйыл туох диэн былаан баар. Холобура үс күннээх сбор диэн ыытыллыахтаах ахсыс кылааска эрдэ уһуох этэ оннук онон бу күһүн туохха бу сайыҥҥы сааскы бириэмэ уже бигэргэттэхтэринэ ол оннук оскуолаларынан эбэтэр то бу улуус хайда быһаарытынан ыыталлара буолуо диэн баар а так онус класстарбытыгар уже эрдэттэн пятидневка диэн баар оннуттан оҕолорбут бары дьаллар Отону инникитин онно оҕолорго туһалаах буолуо буллаачы бу предмет. Бу туох предмет питер булан билин холуура оҕо бу инникитин Ийэ дойдун көмүскэ барарыгар, бу армия дьарыгар бартыгар онтон туох буолар була бэлэм буолар буолтар ийэ. Уонна оттон бу предмет хаамай наадалаах предмет диэхин мен Тойтока тус олоххор бартыгар наадалаах. Туох бар ити бытовой техника болун ол бастакы суһал көмөнү бастакы суһал көмө эмтэнии ити туох барыта тыаҕа сылдьыы аркааны илиҥи быһаарыы диэн. Ити барыта ол туха предмекке киирэ сылдьар. Онотон бу учутал киһи буоларын быһыытал учутал статуһун, бу учуталлыан, учутал буолуон баҕалааҕычча кээн тугу хүбэлиэҥ этэй? Оттон бу учутал диэн үрдээх эппиэтинэстээх диэххэ наада. Манна буолан оттон хас биирдии хаҥарар хаҥаан оннуттан бэйэн премьергинэн көрдөрүөхтээххин диэн этиэххэ наада. Ол это тутта-хапта сылдьарын хас биирдии туохун бартын оҕо оох туох пластилин бартын ылынан иһэр. Онон биһиги предмеппитигэр холобураан сыһа үөртэн истэххинэ олоҕун олоҕор эмиэ иэдээн оҥоруон сөп буолла. Ол иһиттэн олох идэҕэтиэр олох бэриниилээх буолуохха наада диэн этиэххэ наада. Оннуттан оҕону таптыахха наада диэн этиэххэ. Оҕону таптыахха наада. Самое главное ол. Дьоло бэйэн миэстэҕэр сылдьарын тута көстөр Сергей Сергеевич, онон эйиэхэ махтанабын. Онтон дьэ бастакылар хамсааһыннарын Саха сиринээҕи салаатын бу сыллааҕы ситиһиитин туһунан дьэ Александр Николаевич бутун бастатан туран бу анал туһаайыны анал туһаайытын эмиэттэн көрбүт истибит буолуохтааххын аһаа дьэ манна туох санаалар кэллилэр Оттон бу Ил Дархан анал туһаайытын көрөн баран таһаама сөптөөх быһаарыылар ылыннылар. Ил Дархан оттон бу кэлэр сылы дойду дойдуну көмүскээччи сылынан биллэрбит хаамай тоҕоостоох. Кэлэр сыл биһиэхэ кыайыы улуу кыайыыбыт аҕыһын сыла. Онно оттон олус элбэх үлэ ыытыллара күүтүллэр. Оннуттан бу бастыҥнар хамсааһыннара уонна ити этэн аһарда Юнармия, Воин, Авангард диэн федеральнай кииннэр хахайырыгартан үлэлии тураллар. Кинилэри барытын бииргэ түмэн, үлэни өссө күүһүрдэн ыытарга бу эдэр ыччат дьыаларыгар министерство буолуоҕа диэн эппитэ аам үчүгэй. То есть итинник биир түмэр киин наада. Тойтахана биллэн туран кырдьык араас-араас туохтаахтар бас бэриниилээхтэр ол гынан баран биир сыаллаах барыта. Бу дойдуга бэриниилээх ыччаты иитэн таһаарыы. Ол эбэтэр эһиилги сылга биһиэхэ оттон өссө үчүгэй тэрээһиннээх үлэ күүтэрин биһиги кэтэһэбит. Уонна улуустарга туһаайан эттэ. Манна кини улуус баһылыктарын солбуйааччылара баар буолуохтара диэн. Именно бу анал дьайыы кыттыылаахтарын дойдуга ыытылла турар Время героев диэн президентскэй программа баар. Оннук курдук хабааннаах Хаха иһигэр эмиэ программаны тэрийэн, уонна ол олор истэриттэн бу улуус баһылыктарын солбуйааччылара бу дойдуга бэриниилээх буолуу үлэтин сүрүннүүр ыытар дьоннор буолуохтара диэн. Итинник үлэ хайаан да наада. Тойо кэккэ улуустарбытыгар биһиэхэттэн билэбит ханнара хаалыы баар. Ол иһин бу үлэ өссө таһаарыылаах буолуо дии саныыбын. Онон Ил Дархан этиитин биһи үрдээн сэргии иһиттибит уонна элбэҕи кэтэһэбит. Бу оҕону уонна ыччаты кытта үлэлэһэр дьон быһыытынан. Оттон бу бастыҥнар хамсааһыннара бүтүн Россиятааҕы оҕо уонна эдэр ыччат хамсааһына тэриллибит икки сыл буолла быйыл. Президент өйөбүлүнэн уонна бу оҕо хамсааһына дойду таһымыгар хаһан да инник улахан таһымҥа өйөбүл ыла илигэ. Ол эбэтэр сокуон ылыллыбыта 261 Российском движении детей и молодежи диэн, оннуттан бу ыйаах баттанан хас Россия биирдии субъегар бу үлэ олус күргүөмнээхтик бара турар күн бүгүнгэр дылы хас биирдии улууска биһиги үлэһиттэрбит үлэлииллэр ону таһынан быйылгы сыл түмүгүнэн көрдөрүүлэрбит куһаҕана суохтар. Ол курдук 109 тыһыынча киһи, ол аата бу Хаха сирин олохтооҕо Буй движение диэн сайтка киирэн регистрацияланан бу бастыҥнар хамсааһыннарыгар кыттааччы быһыытынан киирдэ. Уонна оҕобут ахсаанаттан быйыл 71 тыһыынча оҕо оҕону хаптыбыт, уопсай хабаах ахсааннаран ити барыта сайтка ырылыччы көстө турар, аһаҕас уонна уникальный участник диэн. Ол этэр оҕо биир оҕо биир проекка киирбитинэн ааҕаллар. Ол оннук оҕо биһиэхэ биэһин биир тыһыынчаттан тахха оҕо киирдэ. Ити алта хаастарыттан сүбэ биэс таастарыгар дылы. Эбэтэр оскуола иннинээҕи киириэн иннинээҕи оҕо хааттарыттан саҕалаан үрдүк үөрэх студеннарыгар дылы сүбэ биэстэригэр дылы уонна өссө уон аастарын ааспыт саастарын ааспыт оҕолор уонна учууталлар эмиэ педагог-наставник, участник обучающийся диэн эмиэ регистрация ааһыахтаахтар. Тоҕусайа биэһин аҕыс бүтүн Россиятааҕы араас конкурстары, бырайыактары, тэрээһиннэри ыыттыбыт быһылга. Оннуттан ити этэн аһарбытын курдук биэһин биир оҕо татахатын чоҕо кытынна. Онно 104 оҕо Хаха сириттэн Хаха сирин тас өттүтүгэр баран араас күрэхтэргэ, финалларга кыттан кыайыылаах буолан кэллилэр. Маннаттан барыта билэбит билигин оҕо ылла да барбат. Бүтүн Россиятааҕы күрэххэ барыан иннинэ кини республика таһымнаах күрэҕи ааһыан наада, ол инниттэн сорох тэрээһиннэргэ өссө улуус таһымнаах күрэхтэри кыайыан наада, оскуола да таһымыгар сүүмэрдиир түһүмэхтээхтэр. Ону ити барытын ааһан оҕолор онно бүтүн Россиятааҕы күрэххэ бараннар үрдээх үрдүк кыттан кэллилэр. Онтон биирдэ иккитэ баран кэлбит оҕолор олох чаҥхатын буолаллар. Атын оҕолору кытта билсэн, кэпсэтэн, атын дойдулары, куораттары көрөн, араас таһымнаах онно программалар үлэлииллэр. Онно барбыттар бары босхо аһылыгынан, босхо онно хонон, босхо араас экскурсионнай программаҕа сылдьан, үөрэн-көтөн астына кэлэллэр. Онтон төрөппүттэр даҕаны онно биһирииллэр, учууталлар да астыналлар. Онон биһи саамай сүрүн биһиги үлэбит диэн бу дойдуга ыытылла турар араас таһымнаах күрэхтэри биһиги тиэрдиэхтээхпит. Оннуттан итинник политиканы биһиги ыытыахтаахпыт. Бу бачча элбэх оҕону төһө элбэх наставник дьэ үөрэтэ, иитэ сылдьарый? Наставниктары кытта туспа эмиэ биһиэхэ үлэ барар. Инньэттэн биһиги бу педагогтарбыт, бу Сергей Сергеевич курдук үлэһиттэрбит биһиэхэ барыта наставник диэн буолаллар. Кинилэр эмиэ бэйэлэрэ туспа киирэннэр регистрация ааһаллар. Икки регистрациялаах. Ол эбэтэр участник обучающийся, уонна участники наставники диэн. Онно кинилэр регистрация аһан наставник быһыытынан киирэллэр. Оччоҕуна мин холобура бу оҕо ханнык баҕар оҕо да бу хамсааһыҥҥа киириэн баҕар булар сайтка булан регистрацияны ааһар. Сайтка киирэллэр будьдвижение.рф онно регистрацияны ааһаллар. Бастакыта регистрация ааһаллар, иккиһинэн буллаҕына араас да таһымнаах проекттар, конкурстар бааллар, ону бэйэлэрин интэриэстэринэн көрөн туран. Холобура, спортсмен буоллаҕына, баһаалыста, вызов первых тем всероссийскай конкурска кыттар, үҥкүүлүүр буоллаҕына, баһаалыста, араас творческай конкурстарга кыттыан сөп. Быйыл бу школьная классика уонна белый олененок диэн бу республикатааҕы конкурс эмиэ бу культура министерствотын кытта ыытан кэллибит. Паспор ылар оҕолорго 14 туолбут оҕолорго брендированный продукция бэриллэр. Ол эбэтэр паспорт обложката уонна движение первого значога. Оны ону туттарыахтаах именно бу улуус таһымыгар улуус баһылыктара, депутаттара үчүгэй маннык бырааһынньыктааҕы тугу тэрийиэхтээхтэр. Онтон дьэ класс кылааһынан киирэрэ баар дуу бу Кылааһынан киирэрэ эмиэ баар. Манна таһаамай биһиги баҕарар бааһынаабыт диэн кылаас салайааччылара оҕолорун барытын бииргэ бу хамсааһыҥҥа киллэрэрэ. Тойохоно бу бастан туран иитии, оҕону иитии, онно манна кылаас салайааччыта бу 25 оҕолоох ба 30 оҕолоох буолла. Оҕотун барытын бу 12 хайысхалаах бастанар хамсааһын. 12 хайысхатынан барытынан оҕолорун кытыннарыан сөп. Ыллыыр-баллыыр, үҥкүүлүүр-бөҥкүүлүүр, байыаннай күрэх па байыаннай күрэх зол зарницаттан хаҕалаан, онно ол науканан баллаан баһаалыста в гостях ученого проекттарбыт туризм өттүгэр балла больше чем путешествие диэн проект баар граннарга да кыттыахтарын сөп. Олус элбэх хайысханан хайысхата. Ну, бартын киһи кэһэн кэпсиир бириэмэтэ суох буолуо. Оны да киирэн саайтка бартын киирэн көрүөхтөрүн сөп. Онно бу оскуола төрөппүт онно бу оҕо бииргэ итиннэ киириэхтэрин сөп. Оннутун махтанабын иитиннэрини оннутун де кэлин иһэр саҥа дьон отой кылгастык баҕа ханааларгытын көрөөччүлэрбитигэр анаан ахан Ньургун. Бырагытын кэлэн ааҕан дьылынан олох доруобай буолуҥ. Кэлэр сылга өссө үрдүк ситиһиилэри. Сара. Чугас дьоммун аймахтарбын, билэр дьоммун кэлин иһэр Саҥа дьылынан дьоллоох доруобай буолуҥ. Мин эмиэ бастатан туран эмиэ дьоммун сэргэбин барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Оннуттан үөрэнээччилэрбэр дьэ кэлэр сыл барыта үчүгэй үтүөнү аҕаллын, элбэх үчүгэй оценкалары, оценкалар баа буолуннар диэн этэбин. Та мин оҕолорго ыччаттарга үөрэххитигэр ситиһиилэри уонна куруук бастакы буолун диэн баҕанаабыт эбит. Бүгүн биһиги биэриибитигэр кэлэн кыттыбыккытыгар эһиэхэ махтанабыт, хас биирдиибитигэр чэгиэн доруобуйаны, ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан ититик истинник биһиги айар бөлөхпүт аатыттан эмиэ махталбытын тиэрдэбит, уонна эҕэрдэлиибит. Аныгыскы сылга көрсүөххэ диэри.